Bishatu ogu naateera nanteerera ngu naayenda ki? Haro? Eh. Nikwesiga niiwe oriyo niiwe oriyo noogambira aha simu yangye? Hoona buzima onkora ekintu nk'eki buzima ndi aha ndiyo nimbonabona onkora ekintu nk'eki? Ndi owaawe shi ndi owaawe ninkikorayo ki? Ka nookimanya ka nookimanya ngu omukazi wangye buzima abaire ari gye? Hoona buzima ga Ruhanga oze owangye ogyende otangambaire otsiga omukazi waawe arwaire ari omuka omwe ari omu mize egyo ei abakazi bagira mbwenu Aa reka nkubuuze, obaire otakumanya ngu okwezi kutandikire? Ruga aha oze owangye okwate omukazi wangye omu shaaha mushanju yaaheza kunywa egyo amate ge oze aho omukamuura omukamuura. Mbwenu hoona ekyo n'enki? Hoona ga Ruhanga onkore ekintu nk'eki mazima? Mbwenu hoona buzima mbwenu omuntu ku noomanya ekintu kwonka okaguma oreebeireho? Ori omurebeireho shaaha mukaaga, shaaha mushanju, shaaha munaana, shaaha mwenda, omukazi naarira naakaba, ikumi zaaba 11 omwana ahikire aho omwabazi nibanteerera esimu ngu ente tiziine kireeberera aho, abakozi boona baatoora okwo ziriyo niziba shaaha emwe buzima kimbeereire aha mukazi. Mbwenu hoona eki eki onkozire reero waaba nkasente ez'okusiraana. Mbwenu hoona ekyo n'enki buzima hoona ekyo n'enki? Kare irooko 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 kinkore kwonka iwe noija kureeba ekiraabeho. Wabyeta ebya Mister Life Kabaka nagira nti mukama we babaye bamwita wayanga nakugira nti tugyende wayanga. Nkaiwe nka bakye mama kagyeza muza kuronda oburuuru muruge omu maisho g'abantu mureke kuza kuteganisa abantu aba. Hati noyenda ki? Mbwenu hati okuza owangye omurundi gumwe, okuza owangye omurundi gumwe iwe wamanya ngu hati obwo kinshazire ki? Ku nakare ku ndaabe ngire nka hataine ekinshangire manya hati okwezi oku, okwezi oku kutwatandika hati kwona niinye ndaabe ninguma ninza oweye. Hati iwe ekyo nikiba nikikushaasha shi iwe? Bishika obaye ocumita enkumu. Bishika enkumu iwe iwe. Iwe hati obukambe bwona kugira ngu wabwiha ku oriyo nobutari nyowe. Bishika nimbutari. Noba nimbaasa kukutwara ngyende nkusayiningye nkwizure kutwara omu kihome. Hati shi nonkoma nyowe. Kare kankureke. Nonkoma nyine ente. Nonkoma nyine ente orikata we. Bamureba amaguru. Iwe.